narary taminahy loatra le raha mamako zegny nikaramegny olo nampigahagna atoaka de tafandry zegny nalenjare zegny zaza io nandeha natao test ADN nikaramegny olo de vita analyse Salut, en fait, za check tiangani vidéo tifa iska reski testing za mbol nandefitry zigny efa igny raha igny nefa fany za zegny efa nandefitry fa le resaka dia maro efa nandefitry be za tsy nivolagna tamremka me volagnare le raha tsy magnova raha le za publier et tout fa tandrigna efa naritsara be navian le raha navian le za ni réagi niany za efa we za zegny maro ol tsy mankasitraka za andeha ngano vidéo zegny avika za nieritreritry hoe bon za tsy andeha ngano vidéo zegny fa kosa misy la famina koa mivolagna magnino manao tsy mbo mivolagna satria raha anao karaha mivolagna isanandro araka anao amra tokony volagninao tsy mivolagna zao fa andeha le test tsy za tsy miasa alony reski test igny déjà za nany mo le izy tsara tsy za nany le izy tsara fa za maherana ataoko des points magnino fiainagna anare manontolo idiragna karamegny olo marary zegny karamegny olo mandeha malaky zanako hoe jusqu'à mamako andeha pidiragna agnatin'le affaire karakory fomba nazahoanjare zaza io mamako tomoagny satria le raha tsy nataony nagnodiagna izy misy olo zegny samby amin'ny plaisir ananjy mamako alaigny baraka hoe misotro toaka sy ny tariny alaigny sary et tout sambola amin'ny plaisir ananjy karaha nihinao ataonao nihinaza ataony za tsy masakagny mamako amizay raha tena atao fiainagna anazy fa kosa matoa za mandeha magnapetraka zanako amin'ny mamako de atokisako izy fa tsy za andeha atao ary matoa za mandeha za mamelogny izy za raiky fô za mitady zay raha ampatsaratsara anazy magnanjegny fa tsy za tsy am présence na andeha angalagny zanako karamegny olo agnatin'ny la famille na ve andeha karamegny zanako hoe alevo zaza io fô ataonay test ADN satria zaza zegny tsy nihinao ke amarinay et tout za tsy miforcer zaza iny nikotina niny raha be fa matoa za masaky volagna de misy dikany ary efa tsy andro niany za nivolagna hoe izy koa le zaza efa tsy ankasitragna andeha lasotra fa jusqu'ity niany tompoko mbola mitondra agnarany babany volagna aminao tsara i babany i zaza zegny satria avy tamin'iny izy tsy avy agnalasotry zaza ko message jiabinay kapakapotsoreka aketo mandeha magnalagna baraka za mamako zegny mamako ndraiky zanako tafiditra agnatin'le affaire mamako zegny nampigagna atoaka volagniko aketo raha zegny satria narary taminahy loatra le raha mamako zegny nikaramegny olo nampigahagna atoaka de tafandry zegny nalenjare zegny zaza io nandeha natao test ADN nikaramegny olo de vita analyse le raha tsy marigny tamin'ny andron'izy io mamako tsy nigaka atoaka ary tamin'ny nisy andro nisy fety entre tagnaty la famille iviavy nikaramenjare io efa misy sarinjare mirevirevy agnatin'ny fety fa tsy tamin'ny androny za tsy takeo za mavita mandeha miassuré mamako tsy andeha agnano fatindraha karandraigny amin'ny zafiny ke ninantoaka ndraiky izy mitaiza zika hoe mamo ary ko nisy kakarandraigny tsy maintsy reniko satria tsy izy raiky ilany zazy fa misy olo ailany amza mandeha magnani tianao reninao nde atao raha karandraigny virivilaigny sary amaron olo jiaby mandeha magnano plaisir ananjy renin'olo ndraiky baban'olo jiaby ka le mamantegna andeha alaigny sary magnadraigny alefa ny babanjanak'antegna amin'ny ex-antegna andeha ratsiratsiny antegna de angigny fogna antegna amin'ny raha karandraigny angigny fogna za amin'ny raha karandraigny izy koa resaka vôdy ndraiky ex zegny raha tsy asako loha tsara be fa tandremaka misy raha mahazo zanako misy raha mahazo zanako za olo mamelon-tegna raiky tsy possible za hitoko tana raiky za mandeha ke tsy maintsy mamako ambalako zanako ko efa natao indraiky atao indroa atao intelo masaky crime kony zegny mandeha mikarama olo hoe andeha raha izazy andeha atao test zegny mavitavita magnani fô ka le tsisy autorisation mamany tsisy ino tsy raha olo miaraka avendragna amin'ny donia aketo hoe natao ntsokosoko mampigadra anare zegny
Ary avantegna fô mavita ary tandremo fa tegna mampitandragna anare satria arahako anatra fogna tagna olo ankilanare mavita magnano raha tsy digna hatram'za misy problème am resaka ino ande iharcelegny za ndraiky zanako pare isaty regny hoe raha mikasiky zehe pare ande atao dalaly magnino tsy magnano attaque personnel karandregna amin'olo za ty dans Facebook tato tsara nanogno agnaran'olo fa le mahatsara visé de visé am'izay raha jiaby ataoko mandray tsy resina tsy politra agnalanté zay agnaran' zay aza mitady malo amin'olo tsy mitady malo amintegna olo tsy manognontogno agnarana antegna za impiry mandeha mivolagna am privé na ino privé ça reste privé fa raha koa fa public sambolo mamoaka vinazy ary raha koa fa valiagna public natao public tsy maintsy public valin'ny public taratasy valin'ny taratasy magnanjegny zay fô le fampitandremagna zanako ko misy raha mahazo zanako za keto magnano vidéo ty devant nare jiaby hoe za tsy ake zanako alailagna ankeriny magnanjegny de zay izy za nomaly igny nangigny za atoka nagetraga be nomaly mamako nitomoagny mamako ary nivolagna izy hoe anao ka tsisy raha tsy nataonao zare anao ka tsisy fagnatsy manjary agnatinao akao mandeha volambolagna zay entre couple zegny tamin'ny zero ndraiky olo zegny mbola niaraka fanitify na fagnasarazagna mandeha aby raha jiaby satria tamin'jegny tamin'isy raha saiko ataony tsy ataony matoa izy hatry zay tsy avagna lasortry zazy nisy dikany fa izy ke koa kandeha ataony malalaka lalambegny tsisy olo mandeha miforcer olo nisy projet raha tsy ataoko ino mikasiky zazy tsisy raha vita raha mikasiky zazy satria le fait que izy misoratra aminazy zay raha jiaby mikasiky zazy ilavoko signature ino isky zantrofiky mivolagna amindray mandeha mankalaza za fa izy mbola mankate bla or que zay ndraiky olo zegny efa ela tsy niaraka efa tsy andro niany mbola tagnaty kibony zaza efa nisy problème teraky zaza io atoroko anare mazava tsara be teraky zaza io nagnantro za izy zanako tsy tiako atao père inconnu après izy nitasariny zazy adala ve izy ozintegna tamin'ny fotoagna zegny sara nataoko aody karakory ka le ni accepté zegny te mbola te igny sara jiaby ny public igny mbola misy bebe n'igny izy mitagny zaza io fa nisy certain moment izy niova tsy haiko raha nahazo ananjy takagny de igny fipoany de izy jusqu'à zoke za tatompoko tsy ary nanognontogno agnaran'olo za mipublier raha za managna paginahy ty zay raha ataoko akato zay mandray anazy tompony vizivizen'ino za ty tsy maintsy aloha za ke ka tsy tegna mifandray aminara ataon'olo za tsy andeha volagny zany vizeny ray ano vizivizen'ino na ino raha ndetin'olo agnaty Facebook akato koa samby zegny fô na olo tsy na tegna kare mamatibatiky raha igny mahazo raha fanjoko problème tegna agnatin'ny Facebook akato de ambela ke koragna andeha hivolagna ndraiky za mivize za sy tatiny olo ty voilà aza mitady malo amin'olo tsy mitady malo amintegna zay na ino raha public akato agnaty pagina akato ka tsy manogno agnaran'koto ndraiky raha be fô izy igny le araiky nalefako igny nataoko sary ary nataoko agnaragna mihitsy de zay igny izy satria efa trop loatra le raha mahazo za efa mangigny mbola andeha ratsiratsina gauche à droite olo tsy mankaty antegna lastia mahita le kam profite mamoaka le raha jiaby agnaty fonazy sanandro zay izy nagnanaovako vidéo ty zanako koa misy raha mahazo zanako za tsy akeo na hoe za koa nefa tsy matoky na za andeha ohatrany hoe olo masaky magnano karandregny tsy karaha maha olo andeha ohatra andeha agnino antegna koa après